Tipramo thain na harmung ungkha do phano jungjal birman phioknani aboni bagino bubagra greta Tripuralen chanmani aboni loglogi Tripura sabigra chugya sakhamya rokni chanmano chubana bagai joto Tipramo thani adongrok koimung narakmani aboni bisingtino tini o koimungno yachagoi ompi ardi block by khobjak riyang kolingo ma phathijak nukhungo thangsogoikya ADC hapangni MDC Sodogor koloi no khoboi amchaini hodani samung tangnai rok saimankha nukhungo jebuta okora tongmani bobo siklakhu bahanok bufayung tongma bai samung rok se khaiye nukhung pusiwi tongu asalo borong ganang MDC saka ADC hapangni phasing tuibo chugya nukhung bigra nukhungni bagoi hapang chubana bagai chajok tongu hini saka bela-bela kena hambai joto chini press media tanai no puilana hambai maya khoro tini jeng khub kaisa khanang mani kochma khnawi onno bungam jeng phaisok paika boni bomongkha doronjai riyang thangnai salo buni buma buthikya buha buthikya bono tabuk nokni okra nei chongjagoi bono tabuk samurang tangai boni je bahana jak tongnai bufayung tongnai no chalogoi tongo chari khanai tongo khub kosto khe bocholi tongo boni bagai chini oroni amchaini no tin goriani je somaj sebok tongnai rok social worker je tongnai rok borongni bisingtike jeng tini oro borongno kisa chuba sorina bagai jeng ma phaikya jamansa jeng chubai rekha sudu tini simiya bwskangni sal jeng chubai thanai maikeno wan somong tui jeng tini oro phaisok paikya ge tabuk tai kisa kobu sanam chugo বিশেষ kai buma bu phakri poribaroni bagai chini ADC hapangna hoite jeng nai tongo jeng tamo khlaiman tangnai education nago bono nukna and chini budget bahina jeng taklai kaise historical jeng budget tisaka ADC ni 5,500 koti asok rang moda manamaya jeng guarantee rimya karon rajya sarkar and kendra sarkara ni upor depend khai haifano je manma befano jeng bwskana salo jeng buma bu phakri mahai bigra khangra tongnai chini borok chugya nukhung tongnai rokno chubana bagai jeng aboni bagai jeng step nahai to